dro i'r de I gael cipolwg ar yr hyn sy'n digwydd gyda'r adran C. Y Caseg fagu dros 8 mlwydd oed sydd yn cael sylw y beirniad Cheryl Frith o'r Amwythig a wedi cael yr olwg gynta ac yn cael golwg fanylach arnyn nhw nawr I gael timlad agosach o'r gaseg wrth iddi gerdded oddi wrthi. A hyn mor bwysig gweld y symudiad drob a cael yr manylion llai yna. Ie, odi, mae'r cam na'n bwysig iawn, ond pleser gweld hon, Glyn Coch, Gold Star, Jan Pearce a'i mab Adrian Bowen. Mae hon yn bictiwr ar y diwrnod Palomino, wrth gwrs, y lliw Palomino a'r Palomino David. Yr mwng yn bir yn gwyn ac dim blew di a popeth sy'n o fe. Oedd hi di magu wrth y march ddoni Side Bay Prince ac allan o Glynwyn Matilda. Nesa mas I Mr R.J. Davies, Howie Supermodel. Howie Supermodel wedi cael ei magu gyda Roger Davies. Howie Tango, y tad. Howie Showgirl yw'r fam. Difyr gweld Cheryl Frith dechreuodd I diddordeb I gyda hela ag ar y cobyn Cymreig. Ie, fel mae sawl person yn dechrau ar cobyn Cymreig a rwy'n falle gweithio lawr. Maen nhw'n rhwyddach. Llai o seis. Ie. Wedi prynu chaseg cynta Cethyn Elizabeth wrth Ceredigion Tywysog nôl yn 1981. Ac I thorri hi I hunan wedyn ni, ei hyfforddi. Felly, Cheryl Frith fyny, yn hynod wybodus, ac yn parhau a'i gwaith fan hyn gyda'r adran C. I ni'n edrych nawr at y de ar Merlod Cymreig, yr adran ec, yr gaseg fagu dros 8 blwydd oed. Fyny yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Mae Cheryl Frith o'r Amwythig yn cydweithio gydag un o'r stiwardied. A dyma ni, Ren Cullen Pretty o'r march synod rock music a'r gaseg fronath red print yn dod yn fuddigol ac yn llawn heiddi'r wobr gynta gyda'r adran yma i'r gaseg fagu dros 8 blwydd oed.